Аны кӧріп, харах ат чоохтанчар. Алтын тӧреен Хара Хусхун, позыңның сағынған сағызың полҷаң ма, алай ба алған ипчіңнің, Хан Хыстың, сағынғаны полды ба? — тіп сурды. Арды позымның, Хара Хусхунның, сағынған сағызым полҷаң, — тіп чоохтады Хара Хусхун. Аны искен харах ат пір хап халасты пір-ікіле хати суғынып, чіпсчең полтыр. Мыннаң андар син парзаң, 40 хадоттың чирінзер, Хызыл Хыр аттығ хылаңар тайҷы чистең, анда кӧрбес мӧӧге, солбасха суға табыл пардылар. Ат артығы Хызыл Хыр ат алты чирдең ухнаң ӧттіре аттырып, чабыс килген ухтарны пізінең пазып теп ойлапча. Пӧзік килген ухтарынаң алтынҷы сойлап чӱгӱрче. Иң артығы хылаңар тайҷы чистең читі чирдең ухнаң аттырып, чыды пазынаң тастадып, хылыс пазына тайынып, ӧл тӱсче. Хылаңар тайҷы чистең анда 9 чыл тобырча. Син парып, Хара Хусхун, пірні ӧдірзең, пис полып олар чӱгӱрерлер. Ікіні ӧдірзең, 10 полып олар чӱгӱрерлер. Іди чӧрчетіп кӧр турзаң, арғалығдаң азыра пір ирнін чирге тіреен, пір ирнін хан тигірге тіреен ала парс килчеткен полар. Ахсынаң сыххан хара чалын хара чіп пазын азыра кӧйчеткен полар. Аны кӧріп, син хылаңар тайҷы чистеңні чидініп алып, арғалығда турарзар. Анда чыылып чааласчатхан халых чон прай ол алып парстың ахсына постары парып кірерлер. Ол чонны тоос салза, алып парс 40 хадоттың ах пайзыңына кірер. Ол кірген чирде улуғ кӱзірес, улуғ нызырас истілер. Ах пайзыңның соон сӱрістері хызыл тӱлгӱнең алай тӱлгӱ сығып, хызыл талайға пар кірерлер. Ӱзінҷізін ах пайзыңнаң хара тӱлгӱ сығып чӱгӱрер. Хызыл тӱлгӱ, алай тӱлгӱ хайдаң кірген, аннаң ох парып хызыл талайға кірер. Олар кірері хайы полар, арғалығдаң 60 алып, аның соонаң 70 алып, сарнап киліп азарлар. Хайди даа ачыдып сарнасалар, син оларны чир саппассың. Минің сӧзім испин чӧрзең, аар чобағны син кӧрерзің. Паза даа чоохтаҷаң чооғым чоғыл, парҷаң чолың айныдып одыр, — тіп чоохтанды харах ат. Аны истіп, Хара Хусхун ізіктең сығып, ах хара адына алтанды. Ӱӱктеп парып ӱкӱс салды, хысхырып парып хамҷы салды. Ӱр парды ба, ас парды ба, арғалығны ас киліп кӧр турза, ілҷірбеліг сын хуйах иткен сӧӧкке кірчеттір. Хатығ хуйах чағазы халын миске хапталтыр. 40 хадоттың чирінде алып тӧреен Хара Хусхун ханнығ чааға кірерге хыйған пістіг ух ағылбиндыр. Алып сазып ӧдірерге чыдазын ағылбиндыр. Хызыл чалаас холлығ Хара Хусхун пай хазыңны кӧріп таап, ходыра тартты. Ол пай хазыңнаң аар парза, 60-ны чоо саапча, пеер айланза, 70-ны чоо саапча. Сабарын саапча Хара Хусхун, пірні чоо сапса, пис полып чӱгӱр турлар. Ікіні чоо сапса, 10 полып чӱгӱріс турлар. Іди чӧрчедіп кӧр турза, алып тӧреен Хара Хусхун арғалығдаң азыра пір іскиин чирге сіреен, пір іскиин тигірге тіреен алып арыс килчеттір. Алып арыстың ахсынаң сыххан кӧк чалын хара чіп пазын азыра кӧйіп тур. Мыны кӧріп, Хара Хусхун хылаңар тайҷыны чидініп алып, арғалығ сынның ӱстӱнде парып турдылар. Харах азып кӧр турзалар, сынап таа, мында чыылған чон постары алып арыстың ахсына парып кірчелер. Мында чыылған халых чонны Тооза сыырҷаң ол полтыр. Анаң андар Алып Арыс 40 хадоттаң Ах пайзаңына парып кірібіскен. Алып Арыс кірген чирзер улуғ кӱгӱрт, улуғ нызырас пола тӱсті. Ӧӧр бе, ас па парғанда, Ах пайзаңның істінең хызыл тӱлгӱ сығып, чӱгӱр парып, Хызыл талайға кірді. Аның соонҷа Ах пайзаңның істінең ала тӱлгӱ сығып, чӱгӱр парып, хызыл тӱлгӱ хайдаң кірген, аннаң ох кіре халды. Ӱзінҷізін Ах пайзаңның істінең хара тӱлгӱ сығып, чӱгӱр парып, Хызыл талайға ох кірді. Олар кіргені хайа парған. Арғалығдаң азыра 60 алып, сарнап астылар. Хара хусхунның ай хара ады пістің ӧк холда чӧріп ӱлер. Алған аның ипчізі Хан Хыс пістің ӧк хатыбыс пол чиргей, тіп сарнап, оларның хыринҷа иртерде. Алып тӧреен хара хусхунның ханның хызыл сырайы хара паарға киптенді, хардың ах сырайы хазын кӧезі киптенді. Хара хусхунның пазы тірігде, пазынып чӧрчетсер, хара хусхунның хаттығ холын хадар кӧріңер, тіп. Оң холын кӧдір киліп, айландыр салып иртті. Харах азып кӧрер полза, 60 полған алыптың алты ла пазын артыстыр. Аннаң андар оң холын кӧдіріп, алты пасты ӱзӧк сапты. Анзы иртері хайа полған. Арғалығдаң азыра 70 алып, сарнап астылар. Артых тӧреен хылаңыр тайҷының хызыл полған хыр ады пістің ӧк чидікті чӧріп ол халғай. Алған аның ипчізі Алтын Арығ пістің ӧк хатыбыс полар, тіп, сарнап киліп иртчелер. Алып тӧреен хара хусхун хылаңыр тайҷы чистезін хаҷан сабырын хадар полбин, хара хусхунның пазы тірігде Алтын Арығ пиҷемні асхайлап кӱл чӧрзер, тіп, оң холын кӧдір киліп сапханда, 70 полған алыптың читі ле пазын артыза сапхан. Оң холын пазох кӧдір киліп, читі халған алыпты ӧдірӧк саптыр. Аны иртері хайа полған. Хызыл талайдаң хара тӱлгӱ сығып, ахсы ханына айлыхтыр, кӧксі ханына пурлуғып, тайғаны кӧре ойлабысты. Мының архызын паза кӧрҷең ниме чохта, хара хусхунның хылаңыр тайҷы 40 хадоттың чирінде отха салып одынар. Тус хырин артыспин тооза салып одындылар. Хылаңыр тайҷы чистезі алтын ізебін кӧрген. Алтын чӱстӱк анда полған. Аның архызын пу ікі табан хара тӱлгӱнің ізі-чолына кірділер. Аттарына алтанып, ӱӱктеп парып, ӱкӱс салдылар. Хысхыр парып, хамҷы саптылар. Ікі ат тееп чӱгӱргенде, хара чирі чайхалыс халҷаң полтыр. Хан тигір солхалызып халҷаң полтыр. Хара чирнің істінде хара тубан турҷаң полтыр. Оларға парарға ағырыс полды, амдығы чоох табырап полды. Хара тайға читіп кӧрзелер, хара тура турчаттыр. Хара полған тӱлгӱҷек ол тура парып кіртір. Ат палғаҷаң алтын сарчынға аттарын ікі алып палғадылар. Ізік азып, изен пирділер. Иркін алтып, минді пирділер. Харах азып кӧрзелер, 60 сӱрмес арға чайылған, 50 сӱрмес иңніне пасхан хыс чахсы алтын столын чазаптыр. Арғанның ачин пілетеен ол полтыр. Хыс чахсы пу ӱкӧлеңні алтын столға одыртып чӧр. Аны истіп, хара хусхун чоохтанған. Айлығ-кӱнніг чирнің кізізібін, айны чиизін чібеспін. Хыс чахсызы чоохтапча. Хара айнаның кізізі нимеспін мин. Айлығ-кӱнніг чир ӱстӱнде пасхан минің азағымны чир кӧдірбеен, тутхан холымнаң алып тис полбааннаңар, тоғыс чайаан мині пыролап салған. Аны истіп, хара хусхун амды столға одырды. Ас-тамахты ол ал чиділер, тылас хабарны амды чоохтас сыхтылар. Аның аразында 60 сӱрмес арға чайылған, 50 сӱрмес иңніне пасхан арығ сіліг хыс чахсызы алтын сундухсар парып, алтын сундухты азыбысхан. Алтын сундухтың тӱбінең айға-кӱнге палыңнап турған алтын марханы сығарып, айға-кӱнге чалтырадып, Хылаңыр тайҷының кӧксіне ол хазады. Аны хазанған Хылаңыр тайҷы алындағыдаң ам артых, пурнындағыдаң ам сіліг пола тӱсті. Ирік чирні илекке читіре, тоң чирні томыхха кире пазып одыр ол. Хыс абахай чоохтан чӧр: «Алып артығы син полтырзың, Хара Хусхун, минің кізӧм. Андағ даа полза, кізі сӧзін испес, ир чайалған син полтырзың. Илбек полған кӱзімнің ил чардығын, артых полған кӱзімнің арда чардығын мин ӱзе саптырыбысхам сағаа.